Hoi anō rā, nā ngā whakatūpato ua, āwhā anō hoki a te hunga matapae huarere, kei te tahuri te marea ki te kimi wāhi anō hei papa hōpuni mō rātou. I kōrero a Te Karere ki tētahi wahine me tōna whānau e raru ana i tērā tū āhuatanga. He tākaro i te kāinga te mahi i tēnei wā. Ia tau rātou ka haere ki tētehi papa hōpuni, heoi anō nā ngā whakatūpato huarere kei te noho puku rātou. I rongo mātou i ngā tohutohu i runga i te pouaka whakaata, akene pea kei te haramai he āwhā, nā reira kei te kimi mātou he wāhi anō. Te āhua nei kei te whakaaro pērā hoki te nuinga o te hunga noho puni i tēnei wāhi i Manukau, torutoru noa iho ngā tāngata. E ai ki ngā matapae huarere ka āwhā anō a Whakatū, Wairau me te maunga o Taranaki. E whakapaetia ana hoki ka marangai i te Ika a Māui. Kāre mātou pirangi te oho i te rua karaka i te ata e kaukau haere ana i roto i te wai. Ko te mea mataku anō kei tae mai te marangai i Haukerekere i a Poipiripi i te rā Kirihimete. Kei Matakana i te raki o Tāmaki te tuakana o Latoya e noho ana, tērā pea ka whai oranga tōna whānau i a ia. He pāmu miraka tērā, engari ki ōku, e ai ki ōku tamariki hara tērā i te hararei nā te mea i te ono karaka i te ata ka oho te katoa ka haere ki te miraka kau. Hei te wāhanga huarere, ko te whānuitanga atu o ngā tohu huarere i ngā muka katoa o ēnei motu. Anzac Pikia, Te Karere.